Ti na imbagada akas insurat ni San Mateo, iti may 8 a kapitulo. Paimbagyan ni Jesus ti may sa lalaki. Simalog ni Jesus iti bantay ket sinurot ti adu at tao. Imasidag ken kuana ti may sa lalaki nga agkokotel ket nagparintumeng iti sangwanan na. Kinuna na, Apo, no pagayatam, mapaimbag na. Sinagid ni Jesus ti lalaki sana kinuna, kayat ko umimbag kan. Dagos nga imimbag ti lalaki, ket kinuna ni Jesus ken kuana, denggem, awan pangibagbagaam iti daytoy, yan inkaadagos iti padi, tapno kitain na no naimbag kan. Kalpasan na, kas mayan natop iti linteg ni Moises, ipaay mo ti daton, apang maneknek kadagiti tattao nga imimbag kan. Paimbagyan ni Jesus ti adipen ti kapitan. Idi sumungsungat ni Jesus ijay Capernaum, siunabat ti maysa a kapitan ti armada ti Roma ket nagdawat iti tulong. Apo, kinunana, masakit ti adipen ko ijay balay, na paralitiko ket marigatan unay. Umay ko paimbagyan, kinuna ni Jesus. Insungbat ti kapitan, saan as masapol nga umay ka, Apo? Jak may kari nga umawat ken ka iti balay ko. Agsao kalaen ket umimbag ti adipen ko. Taoray siyak, addaak ti babaen dagiti naturturay ngem siyak. Apag tungpalak ket adamet dagiti soldado amang tungpal kadagiti biling ko. Nukunak iti maysa mapan ka ijay, mapan. Nukunak iti sabali, umay ka, umay. Ket no ibilin ko iti tagabok, aramidem daytoy, aramiden na. Nasdaaw ni Jesus, idi nangyeg na daytoy, ket kinunana kadagiti sumursurot ken kuana. Ibagak kada kayo, jakpay nakasarak iti Israel, ti siya sino man nga addaan iti daytoy akastoy a pamati. Laglagi penyo nga adunto ti agapo iti laud ken daya ama kisango ti panganan kada Abraham, Isaac ken Jacob iti pagarian ti langit. Ngem dagiti na ito ti nga agtawid iti pagarian. Maipurwaktan to iti ruar anasipnget ket agsangit ken agngaretnget danto gapo iti rikata. Kinuna ni Jesus iti kapitan, agawid kan, maaramid to ken ka akas iti panamatim. Imimbag ti adipen ti kapitan iti daydimet nga oras. Paimbagyan ni Jesus ti adu a tao. Napan ni Jesus iti balay ni Pedro, ket nakita na nakaidda ti babae a katugangan ni Pedro, taggurigon. Sinagid ni Jesus ti ima ti babae, ket awanen ti gurigon na. Bimangon, ket rinugyan na ti nagserbi ken kuana. Ididumteng iti rabii, inyeg dagiti tattao ken ni Jesus, dagiti adu at linuganan dagiti demonyo. Babaen iti balikas, pinaksyat ni Jesus, dagiti dakes nga espiritu, ket pinaimbag na amin a masakit. Inaramid na dagitoy, tapno matungpal ti sinaon ni Propeta Isaias. Isu a mismo tinangikat kadagiti sagubanit tayo, ken nangibaklay kadagiti sakit tayo. Dagiti agtarigagay nga adbalin nga adalan ni Jesus. Idi makita ni Jesus dagiti adu at tao, anang nga ribongbong ken kuana imbilin na kadagiti adalan na. Bumalasyo tayo. Immasidag ken kuana ti maysa a maestro ti linteg ket kitunanana. Maestro, sisasagana ak sumurot ken ka iti sadinuman a papanam. Simmungbat ni Jesus ken kuana, adda rukib dagiti musang, ken adda umok dagiti tumatayaw. Ngem awan pagiddaan ken paginanaan ti anak ti tao. Kinuna ti maysa a lalaki nga adalan met, Apo, agawid akman pay amang ipumpon ken ni ama. Insungbat ni Jesus, bayam dagiti natay amang ipunpon kadagiti minatay da. Umay ka ket suruten na. Pagtalnay ni Jesus ti angin ken dalluyon. Limugan ni Jesus iti bangka agraman dagiti adalan na.
Pagamuan, dimtemting na pigsa nga angin iti danaw, ket sinabwasabagan dagiti dalluyon ti bangka. Nimat maturog idi ni Jesus. Napanda rin niing ket kinunada. Umarayat ka apo, lumnad tayon. Apay nga agbuteng kayo, kinuna ni Jesus. Nagbasit ket din ti pamati yun. Bimangon ni Jesus, pinagtalna na ti angin ken dagiti dalluyon ket nagkalma iti kastaunay. Nagsidao da amin ket kinunada. Anya ti katatao na daytoy. Uray ti angin ken ti dalluyon agtulnog da ken kuana. Paimbagyan ni Jesus ti dua lalaki alinuganan dagiti demonyo. Ididumteng ni Jesus iti daga dagiti Gadareno. Iti ballas iti danaw sinabat ti dua lalaki arimor kadagiti rukib pagitan taneman. Linuganan ida dagiti demonyo ket napalalo ti rungsutta. Isu nga awan makaitured amagna iti dayta dalan. Idi makaasitagda ken Jesus nagikis da adagos ket kinunada ken kuana. Anak ti Dios, anya ti kayat mo nga aramidem kada kami. Umay na kami kadi dusaen sakbay tinatuden at tiyempo. Iti saan auneng nga adayo kadakwada at dadakkel nga arban ti baboy amang mangan. Nagpakpakaasi dagiti demonyo ket kinunada ken Jesus. No paksyaten na kami, ibaon na kami nga rod iti dayta nga arban ti baboy. In kayo, kinuna ni Jesus, pimanaw da nga rod ket simrek da kadagiti baboy. Nagtataray ti entero nga arban a nagturong ti tepang, sada ti mapwak iti danaw ket nalmes da amin. Nagtataray dagiti agtataraken kadagiti baboy anapan ijay ili. Impadamag da tinapasamak agraman tinaaramid kadagiti dua lalaki alinuganan dagiti demonyo. Isut gapuna anapan simmabat ken Jesus ti amin nga umili. Idi makita da ni Jesus dinawat da ken kuana panawan na ti ilita.